čekati šta ti dalje. Daj, snimi sad video. Stala se vrtiti, ukrene se u vitar. Čekaj, evo. Mora biti pokret. Jeber, ali. Pero, gdje si Pero? Što kupuješ? Jarane? Gdje je taj ventilator? E, ajde, uzmi ventilator neki, ovo ono. Vidi Antona kako mu se vrtimo. Uzmi jedan, stavi kod sebe.